Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, bakaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Jadi, di sikolah mangko basobok kajinyo, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikanlah dirimu sebelum kamu mati. Dicaliak kulik lah banyak nan kalua, diresek uban lah banyak manabua, gigi lah banyak nan gugua, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, di bawah duduak alah suko maunjuak-unjuak, lah baluangok pintu kubua. Lah ado nan maunjuak-unjuak. Mano nan maunjuak, taruih. Ambo tadi bukan managah maunjuak. Indak. Ambo mangecekan tando-tando ka mati. Bukan managah maunjuak. Jadi, mano nan maunjuak, taruih. Memang iyo panek dipangaan. Hanyo bapikia jo lah awak. 9 bulan di dalam kanduangan induak, bara sampiknyo di dalam paruik, ndak panah kito maraso panek doh, Pak. Iko mulai mangaji jo baru, panek maunjuak, basikatuang. Sudah basikatuang, maunjuak lo baliak. Sudah tu tagak lo lai. Itu tandonyo baa? Tandonyo kematian ko lah mulai dakek. Ko bapikia awak ko lai ko. Ko ado urang nan basalah jo awak, dimaafannyo lai. Sabab mano tahu, aja sampai bilangan sudah, kito bapulang kapado Allah, basangketo kito jo manusia. Itu mako dimaafan. Iyo ka mati kito, Pak? Iyo ka mati? Patuiklah bacaliak batua-batua urang ka mati. Iyo, iyo, iyo. Ka mati. Iyo, iyo, iyo. Memang mati ko Allah Ta'ala nak manyabuik ka dakek awak, bilo diimbau lah. Kan iyo lah. Kadang-kadang elok jo nyo di malam kini. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Ibu nan basanda dakek pintu tu lah. Jadi caliak lah kecek tu, iyo. Iko kan contoh. Jadi mati ko ndak dapek ndak awak. Nah, kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian ibu-ibu dahulu. Tapi nan jaleh sampai aja awak mati. Alhamdulillah, kini masih dapek kito pagunoan tubuah kito sadang sehat untuak mamperingati malam yang sangat mulia. Di dalam kitab Awasi Sarwani ala Tuhfatil Muhtaj, Hasyiah Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Syarah Al-Imam An-Nawawi, di dalam kitab itu diterangkan. Bunyinyo, "Inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif, summa lailatul qadari, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i." Sesungguhnyo malam yang sangat mulia, yaitunyo malam kelahiran Nabi. Baru malam Lailatul Qadar. Kemudian malam Jumat, kemudian malam Isra. Padahal ibu bapak, malam Lailatul Qadar ko lah dijamin dek Allah. Caliak dalam Quran, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar lebih baik daripado 1000 bulan. Walaupun seperti itu, lebih mulia lai malam Maulid Nabi. Kenapa seperti itu? Dijawab oleh Al-Imam Syekh Nurussalam dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. Apo kato baliau? Ado tigo alasannyo lebih mulia malam Maulid Nabi daripado malam Lailatul Qadar. Yang partamo, malam Lailatul Qadar turunnyo malaikat. Sedangkan malam Maulid Nabi, lahirnyo Nabi Muhammad. Hadis kudusi, Allah berfirman, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Cuma malaikat-malaikat tu ndak ka dibuek dek Allah doh, santano indak lahia Nabi Muhammad. Ko ciek. Nan kaduo, malam Lailatul Qadar anugerah Allah untuak Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, orang yang dianugerah itu bana nan lahia. Jadi, kalau tidak ada Maulid Nabi, tidak akan terjadi malam Lailatul Qadar. Tu nan kaduo. Nan katigo, malam Lailatul Qadar rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Tapi malam Maulid Nabi rahmat Allah untuk semua alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kata Allah, kecuali rahmat sekalian alam. Dalam kitab Al-Mawahib Al-Laduniyah. Jadi beruntung kini. Lai dapek di awak memperingati. Kalau memperingati harato banyak, itu sebatas dunia aja, Pak. Nan jaminan di hari kiamat ndak ado. Kalau menikmati pangkek tinggi, sebatas dunia aja. Kalau iko, insya Allah, ka basambuang jo hari kiamat nanti, sabagaimano nan kecek Nabi, "Man azzama maulidi, wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Siapa yang membesarkan hari Maulid Aku, wajib Aku bari syafaat nanti di hari kiamat. Yang syafaat ko bahaso Arab, bahaso awaknyo apo? Pertolongan dari Rasulullah. Sabab, Bu, Pak, awak di hari kiamat tu ndak ado badunsanak. Ndak ado nan ka dibanggaan. Kito butuh syafaat Nabi. Baa contoh syafaat? Ado segerombongan umat Nabi dibao dek malaikat Malik ka dalam narako. Antah masuak urang Aripan, antah baa ko lah, wallahu alam. Tapi nan jaleh umat Nabi Muhammad. Kito yo umat Nabi ko? Antah masuak kito antah indak. Tapi nan jaleh lah bajalan maikuik malaikat Malik manuju narako. Kemudian, batamu jo Nabi Muhammad. "Malik, kama ko? Ko angkau bao bantuaknyo umaik ambo ko?" "Batua, iyo umaik angkau." "Kama rancana?" "Iyo, kalau ambo nan mambao, tantu ka narako nyo, Muhammad. Batua dibao-bao jo umaik ambo ka narako. Lah ambo cubo manimbang tadi, kironyo banyak doso daripado pahalo. Barek doso, pahalo nyo angkek kateh. Tu mangko ambo bao ka narako." "Oh, ndak amuah doh, Malik. Main bao-bao jo. Jadi ambo di ma lataknyo?" "Wahai Muhammad, ini kiamat. Kiamat itu ndak ada tolong-tolongan. Wahai Malik, umatku ini semasa hidup di atas dunia, basah bibirnya berselawat kepadaku. Jadi inilah pertolongan terakhir dariku." Iyo, masuak dek Nabi tangannyo ka dalam saku, dapek dek inyo sorban, nyo latak ka ateh kapalo umaik tu. Dia ambo mancontohan dari jauah jo, yo, Pak, yo. Usah ambo bajalan, ambo latak-latak ka kapalo awak, tangan tu lah. Atau contoh lah. Ah, cubo timbang baliak-baliak. Ditimbang dek malaikat Malik, kironyo naiak doso. Barek pahalo. Ah, akal itu ah. Kumai bao-bao je. Dah ado minta izin ke dulu. Akal itu ah. Ah, kecek Malik. Hai Muhammad, engkau curang ya Muhammad. Engkau pengacau. Iko kiamat. Apapun alasannya tidak saya terima. Yang penting umatku aku tolong. Kuna sabab. Ah, kecek Malik, Muhammad, engkau saya laporkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhal, silakan. Ado lo tampek munajatnyo. Pai malaikat Malik. Ya Allah, ado siko nan mangacau, curang, namonyo Muhammad. Lah jaleh umaik ka diopor ka narako nyo tolong-tolong. Kecek Allah, ai Malik, katakan kepada Muhammad itu dengan kata yang sebenarnya. Siap, ya Allah. Babaliak malaikat Malik baliak. Tibo di tampek paretongan tadi, kironyo umat nan banyak tadi ndak ado sinan lai. Nabi sorang jo tagak situ lai. Muhammad, ma nyo umat nan banyak tadi? Lah basuruah masuak sarugo. Kalau batimbang tadi, bah, banyak pahalo daripado doso, ajo lai. Memang angkau batua-batua pangacau, ya Muhammad. Etongan alun salasai, umat angkau suruah jo ka sarugo. Memang engkau pangacau. Dijawab dek Nabi lai, ibu bapak. Wahai Malik, kalau kamu tidak menyukai umatku masuk ke dalam surga, biar aku ganti mereka masuk ke dalam neraka. Bia ambo ganti inyo masuak narako tu, laporkan kepada Allah, aku siap menerimanya. Baik, kecek Malik, silakan. Lapor Malik kepada Allah. Ya Allah, kironyo umat yang banyak tadi alah disuruah masuak sarugo dek Muhammad. Terus, nan kecek Muhammad ko, adialah inyo ganti umaik tu masuak ka dalam narako. Kok tangkah tuanku nan pangacau namo itu Malik. Manga ambo nan mangacau, Tuhan? Muhammad nan mangacaunyo. Angku nan pangacau. Baa mangko ambo pangacau? Tahu ndak engkau, Malik? Muhammad itu tidak akan dimakan api. Kalau dia masuk ke dalam neraka, maka padam seluruh api neraka. Kok lah padam api narako, tantu bagalak-galak urang kapia. Ndak ado taraso angek dinyo lai kan, yo? Oh, jadi baa caronyo, ya Allah? Terserah Muhammad itu ke mana saja umat dia bawa. Kalau surga, kata Muhammad, aku memperbolehkan umatnya masuk ke dalam surga. Ikolah nan kito arok, Pak, di hari kiamat itu. Ikolah nan kito arok nanti, pertolongan dari Rasulullah. Jadi, kok payah na awak siang, apolagi ka laki ibu-ibu, awak nan latiah mamasak, urang nan mamakan. Yo, contoh kan, yo, nah. Adialah ibu-ibu, nan pokok awak masuak sarugo. Iyo, toh. Batudu jo iyo, ah. Ndak baniaik ka masuak sarugo doh. Bialah latiah awak, bialah payah awak, nan pokok jaminan awak lah doh. Tu nan dikecekkan urang yang cerdas. Ado jaminan. Nah, lah jam bara ni ko? Ah, itu kito peringati hari Maulid Nabi. Kelebihan Maulid Nabi ko, ibu bapak, kok lai namuah urang kapia mamperingati Maulid Nabi, ado jo bau keringanan hukum. Cubo bayangkan, kito kan lah jadi Islam kuat. Kan iyo ndak? Kok lai namuah urang kapia mamperingati Maulid Nabi, diagiah juo keberkahan. Cubolah bayangkan. Sia contoh? Abu Lahab, musuah nan paliang hebat dek Nabi, nan paliang acok malemparkan tahi onta ka rumah Nabi, itu Abu Lahab. Tapi, bah, sewaktu Nabi Muhammad lahir, Abu Lahab ko gembira. Dek gembira Abu Lahab, inyo merdekakan budaknyo Suwaibatul Aslamiyah. Anti hurun, kamu merdeka, tolong susuan anak mula lahia kuah. Dek karano takah tu baa, kan kapia tu Abu Lahab, musuah Nabi, ado juo baru keringanan hukum. Sebagaimano yang dikatokan oleh Al-Hafiz Samsuddin Muhammad bin Nasiruddin Ad-Dimasyqi, baliau pernah berkata, apa kata baliau? "Iza kana haza kafiran ja'a zammuhu, bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada." Utiya annahu fi yaumil isnaini daima yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada. Lah jaleh Abu Lahab, urang kafir, dicaci maki dek Allah dengan firman-Nya, "Bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada." Celaka dua tangan Abu Lahab, dia kekal di dalam neraka jahim. Utiya annahu fi yaumil isnaini daima. Selama-lamanya khusus hari Senin, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada. Diringankan azabnya karena dia gembira menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baa ringan azabnyo, Pak? Bu? Baa ringan azabnyo? Satiok ari Senin di dalam narako tu Abu Lahab kalua aia di celah jarinyo, Pak. Nyo minum aia ko tadi, ilang angek narako, ndak taraso angek. Bisa nyo galak dalam narako tu. Kironyo tibo ari Salasa, kariang aia ko. Marawuang baliak manangih, kasakian. Dimakan dek narako baliak, putuih. Habih elok, habih elok. Tibo masuak ari Senin, baraia lo baliak tangan ko, nyo minum, ndak taraso lo lai angek narako. Kalua dari narako ndak buliah lo. Samo jo kafir. Ha, tetap jo dalam narako. Tapi keringanan hukum diagiah dek Allah Ta'ala. Baa mangko ari Senin? Karano Nabi lahirnyo patang Ahad, malam Isnin. Ko dapek dek Abu Lahab ko, Pak, Sanayan jo ari Ahad. Ha, jan sato-sato ari nan lahir. Ko lai dapek. Ha, cubo bayangkan. Ai ko kelebihan Nabi Muhammad. Apolagi kito yang Islam. Kito yang beriman, insya Allah, lah bajanji Nabi ka manolong nanti di ari kiamat. Bajanji Nabi. Buk Nabi Muhammad tu sangaik mulia. Kemuliaan baliau baa? Caliak dalam hadis. "Anna iblisa ranna arba'a rannatin." Sasungguahnyo Iblis panah manangih ampek kali. Lai tahu dek Iblis? Lai, panah basuo. Pi baa kuaco urang manyabuik. Iblis, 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 lai panah manyabuik? Panah basuo. Siko ge doh kini ko, Pak. Iblis ko masuak sado aja nyo bacaramah, banyo tibo lo. Manga urang nyo tibo lo. Lah, panah mancubo manangih ampek kali. Yang partamo, hina lu'ina, katiko dikutuak manjadi Ibilih. Dahulunyo panah manjadi guru malaikat di langik nan katujuah, namonyo Azazil. Setelah Adam jadi, disuruah sujuik kapado Adam, inyo enggan. Mangecekkan, "Ana khairum minhu, saya lebih baik dari Adam. Khalaqtani min nar, khalaqtahu min tin." Engkau jadikan aku dari api, engkau jadikan Adam dari tanah. Nan Iblis ko aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia sombong, angkuh, ndak mau sujuik, dikutuak oleh Allah, kekal di dalam neraka. Manangih nyo, tu tangih nan partamo. Nan kaduo, bilo Iblis manangih, wa hina uhbita, ketika diturunkan dari sorga bersama Nabi Adam dan Siti Hawa. Nan katigo kali, bilo nyo manangih, wa hina wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ketika dilahirkan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bara banyak nabi jo rasul dilahia ndak panah Ibilih manangih lah. Tapi kok Nabi Muhammad lahia, ha, ko kalabiahan Nabi Muhammad. Pudah ibilih. Sabab kesempatan iblis tu ndak bisa masuak ka tubuah Nabi. Sabab wae lah bakurah langsuang manjadi Nur Muhammad. Salalu tajali sifat zat yang banamo Allah. Sahinggo apo nan dikatonyo, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Tidak pernah Nabi itu berkata kecuali wahyu yang diwahyukan kepadanya. Peluang iblis ndak bisa masuak ka tubuahnyo. Tu nan iblis mambuek manangih. Apabilo lah iblis manangih, wa hina unzilatil Fatihah, ketika diturunkan surah Al-Fatihah. Sabanyak tu ayat Quran turun, ndak manangih iblis dah. Tapi surah Al-Fatihah turun, yo manangih. Baa mangko manangih? Karano di Fatihah tu lataknyo saparo dek Allah, saparo dek awak di Fatihah latak. Saparo diambiak dek Allah, saparo diagiahkan ka dakek awak. Talatak di Al-Fatihah, impunan Quran, 6.666 ayat. Ko dalam Fatihah. Tu mangko manga dibuka dengan Al-Fatihah. Tu mangko mangalah Ummul Al-Quran. Nah, atu kalabiahan Nabi. Sahinggo urang mangecek Nabi Muhammad ko, anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tungga baradiak banyak. Dia ado di Ripen ko katigo. Anak bungsu kakak dari nan tuo, dia ado di siko. Anak tungga baradiak banyak. Kalau di kampuang ambo, anak tungga ndak ado baradiak kakak, tu banyak tu. Tapi kalau anak tungga baradiak banyak, tu kalabiahan Nabi Muhammad. Baa banyak adiak, bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad bari, antah ko jangan kito samo duduak. Kayo banyak adiak lah. Baa marasoan duduak kito jo Muhammad. Elok-elok mamalang buluah dalam buluah pandan baduri, elok-elok mamandang tubuah dalam tubuah insan badiri. Kalau tahu kito nan badiri di dalam diri, barati taraso di kito sipaik ma'ani. Nan sipaik ma'ani adalah Allah nan punyo, kalau lah tibo kito di sipat, insya Allah tibo kito di zat. Kalau lah tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Alun bakilek alah bakalam bola lah sangko 30, alun diliek alah tamakan raso lah tibo di dalam tubuah. Pangka daripado basobok jo Allah Ta'ala, iyo dikumbalian diri awak kapado Muhammad. Yang Muhammad ko Nabi Muhammad, tajali di inyo nur yang banamo Nur Muhammad. Ko tolong kito bedaan. Kalau Nur Muhammad asal kajadian alam, sanamo jo namo Nabi Muhammad. Baa mangko Nabi Muhammad bagala lo Nur Muhammad? Karano baliau tanpa mangurah diri, inyo lah salalu kambali kapado Nur Muhammad. Kebetulan asal kajadian Nabi Muhammad ko, tubuahnyo pun dari nur. Tu kaji. Nah. Alah. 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 Aduh lah. Dia mau lu negara. Dan di luar tu lah Allah. Anu lai. Lai tadanga kecek ambo. Lah mulai makuah-kuah. Alun, lai ndak dingin di lua. Ah, gadang pahalo e mah, tapi nan di dalam dak bailo kalua. Jadi, ko Nabi Muhammad, anak bungsu kakak dari nan tuo. Baa bungsunyo, inyo nabi yang tarakhir. Nan bungsu ko kan tarakhir. Galanyo khatamun nubuwah, panutuik sagalo nabi. Galanyo la nabiyya wa rasula ba'dah, tidak ada nabi dan rasul sesudahnya. Tu mangkonyo anak bungsu. Tapi kakak dari nan tuo. Sia nan paliang tuo? Sia? Nabi Adam. Walaupun Nabi Adam nan paliang tuo, caliak dalam kitab Madarijus Su'ud. Rasulullah pernah bersabda, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Nah, cubo ya. 2000 tahun dulu ambo dari Adam kecek Muhammad, tapi nur sabato-bato. Di ma latak nur itu? Di sudut arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang ditonton oleh malaikat Jibril sebelum bertemu dengan Nabi Muhammad di Jabal Nur, Gua Hira di Mekah Al-Mukarramah. Bara dulu, Muhammad? 2000 tahun, nur sabato-bato. Jadilah proses kajadian Adam baa nur ko. Lamma khalaqallahu ta'ala Adam, alqa zalikan nura fi tinati. Tatkalo Adam dijadikan Allah dari tanah, Allah jatuhkan nur itu ka dakek tanah ka jadi Adam, manompanglah ambo di tanah ko tadi. Ko mulai baproses. Yo tak? Sagalo tanah dikumpuan samo jo warna kulik kito kini. Ado nan tanah putiah tu mangko ado bantuak kito nan putiah. Ado tanah nan bintiak-bintiak tu nan di panau ge batua, eh. Kalau bintiak-bintiak tanah ko. Kurang elok adu, eh. Kalau ndak ado ibu adu, eh, kurang elok, tantu bintiak-bintiak, batumpuak-tumpuak. Ako putiah, siko itam. Ah, ado lo tanah ko agak bakerikil-kerikil tu nan bajingawik bagai. Ah, ado tanah, eh, tanah itam. Atu mako ado bantuak lingkitang ge bantuak air putih ko. Itam, eh. Lai tantu lingkitang. Itam putiah. Ah, ado nan takah tu. Ado nan kulabu, nan ka ijo-ijo ka kulik, eh. Kayo lah. Ado lo tanah nan sadang elok. Ambo ko mah takah ambo ko contoh, ya. Ko lai galak jo awak kali sehek je tu. Nan bedo dek latiah mamano-mano, ya. Ah, kali tu lah. Jadi dibuek patuang Adam di sarugo. Lah sudah bantuak gagah takah kito ko. Lah bamato, baiduang, batalingo, cukuik takah awak, tapi indak pandai manga-manga doh. Tagak jo nyo. Patuang tantu iyo. Ha. Kasudahan baa, ditiupkan dek Allah rohnyo ka dakek Adam. Tajalilah sipaik nan tujuah iduik Adam ko tadi, tibo dek mato, basar namonyo mancaliak Adam. Tibo di talingo, samak namonyo sipaik ma'ani, samiak namonyo sipaik maknawiyah. Mandangalah Adam. Tibo di lidah, mangecek Adam. Kok santano lidah nan mangecek, sajak tadi Nabi Adam lah balidah. Batua ndak pandai mangecek. Kok santano mato nan maliek, sajak tadi Adam lah bamato, batua nyo ndak maliek. Kok iyo talingo nan mandanga, sajak tadi talingo lah dibuek, batua ndak bisa mandanga. Lah nyato sipaik nan tujuah, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, mako berfungsi seluruh organnyo Nabi Adam. Barati kalau kito kaji, nan hakikatnyo baa? Bukan kito nan bakuaso, bukan kito nan tahu, bukan kito nan bakahandak, bukan kito nan berilmu, bukan kito nan maliek, bukan kito nan mandanga, bukan kito nan bakato, tapi hakikatnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, bakaun billahi, lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Jadi, di sikolah mangko basobok kajinyo, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikanlah dirimu sabalum kamu mati. Baa caro mamatian diri sabalum mati? Ko mangaji Adam tadi. Urang mati kan ado sipaik nan tujuah, ado ndak? Kini di awak kan ado. Sadang ado ko tolong pulang ka dakek nan punyo. Kok mancaliak awak, ndak awak nan hakikaik basar, Allah nan hakikaik. Kok iduik awak, ndak awak nan iduik, Allah nan hakikaik iduik. Baa bantuak urang mati, ndak ado dek ciek juo, pulangan samaso iduik ko ka dakek awak, ka dakek nan punyo. Sahinggo baa, la taharraka syai'un illa biiznillah, tidak bergerak suatu juo tanpa dengan izin Allah. Seluruhnyo adalah kehendak Allah. Insya Allah, lah mati awak sabalum mati, innalillahkan awak dulu sabalum awak diinnalillahkan dek urang banyak. Tibo maso nanti, ajal sampai bilangan sudah, urang punyo tibo manyapuik, urang maranam tibo mancabuik, kito manapek janji jo lepak. Dan kito lah pulang sabalum diimbau, kito lah tibo sabalum ditunggu. Ai ko kecil. Itu kelebihannyo Muhammad. Kemudian, baa, di ma Muhammad sakatiko itu? Baliau barado di dalam limbago Adam. Tapi nur samato-mato. Bilo masonyo tu? Katiko langik basetak kateh, wakatu bumi basetak turun. Nabi Adam awal parmato, Nabi Idris rasul kaduo, mangko tajadi di tanah kuniang taantak ka tiang aras. Taeda di ateh kursi, kursi batabuah intan jo pudi, baparmato intan biduri. Baralih jo kain soto, soto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari dalam sarugo lapan pangkek. Indak halal nikah Nabi Adam jo Siti Hawa di dalam sarugo, kalau ndak bamahar basalawat kapado Nabi Muhammad. Dima Muhammad sakatiko itu? Wajar baliau mangecek, "Ana Abul Arwah, wa Adam Abul Basar." Aku ini bapak sakali arwah, Adam bapak sakali manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa, dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro roh, ambo ayahnyo, ambo ayahnyo, kecek Muhammad. Aka gomat ditimpo gomat, gomat ditimpo cawan pinggan. Batampuah Allah dengan Muhammad, sadangkan Adam masih di dalam sipaik Tuhan. Anak bungsu, kakak dari nan tuo. Kemudian turun, tibo ka dakek sulbi Nabi Nuh. Labiah 7 bulan tsunami, Nabi Nuh ndak baa-baa, karano di sulbinyo ado nur yang banamo Muhammad. Kemudian turun-turun ka bawah, akhirnyo tibo di sulbi Nabi Ibrahim. Dicampakkan Nabi Ibrahim dek Rajo Numrus ka dalam api, sahalai bulu Ibrahim indak tabaka. Karano apo? Karano di sulbinyo ado nur yang banamo Muhammad. Malahan Ibrahim mulai masuak api, Allah bapasan ka dakek api ko. A nan pasan Allah, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api dingin, jadilah angkau panyalamaik Ibrahim. Ah, tolong ko apa-apa ko, apo lagi nan mudo-mudo. Ko lah dapek nan ambo baco ko, tibo di rumah beko iduik kompor gas, ah, cubo tangan tu beko. Bia baco ko dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tap. Cubo-cubo. Kok tabaka, rumah sakik kali ado siko. Asa yo baik suara. Yo kajak mulo-mulo tantu barakaik alun tumbuah lai. Nan kaji ko lai sama nan kaji, anu barakaik ko anu. Au baik suara. Kemudian tibo di bawah, akhirnyo ka sulbi Ismail. Sahari samalam Ibrahim maasah pisau, waktu wukuf di Padang Arafah, dibawo Ismail ka Mina, nyo dabiah Ismail sajadi-jadinyo, ciek lubang puri-puri ndak putuih. Baa tun? Karano Ismail dalam sulbinyo ado nur yang banamo Muhammad. Asikolah dapek kajinyo Pak Bu, dipahek mato babiliang, digandam ndak basah, dipanggang ndak anguih, tahan basi namonyo. Tolong pakai Muhammad. Tu caro. Jadi Muhammad di saduonyo. Mamimpin, pakai Muhammad. Masuak api, pakai Muhammad. Tahan basi, pakai Muhammad. Oh, ndak pandai awak doh. Ah, iko jo dulu ah. Wajjahtu wajhiya, mandi di Lubuak Tarok. Kanai batu ndak baa, kanai ladiang ndak talok. Ah, iko dulu. Iyo, ndak bisa. Batu di mana bisa? Mana namuah jo dulu? Apa-apa aja iko dulu. Manjalang tibo dakek nan sabananyo. Lah, singkek carito, taruih-taruih, akhirnyo tibo ka dakek sulbi ayah Nabi, banamo Abdullah. Kalau itu jo kito kaji dari ateh, lamo mako salasai. Tibo ka Abdullah. Tibo ka sulbi Abdullah, lai mangaku urang padusi di Arab, kanai ati kasadoe ka Abdullah tu. Tu nan jatuah kaji pakasiah jo pamanik, tolong pakai Muhammad. Walaupun satuo ko nawa, Pak, ko dipakai, jilah bantuak. Picayolah. Lah, Sabab lah ado kaji, azan dulu mangko kamat, takabia dulu mangko sumbayang. Bacahayo Nur Muhammad ka langik tabayang-bayang. Nur Allah, Nur Allah, Nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad. Lanyap tubuah nyato cahayo. Cubo, cubo. Cubo ko, Pak. Ndak batambah mudo ni, buek. Ambo kalau ambo tibo maso ambo baco tu, ambo lupo di rumah. Inyo ko tu indak ko, yo je. Nah, itu. Ambo tu mako caramah, urang makmum mambawa taruih, tapi lupo, eh. Ambo pakai Muhammad bako pulang inyo ko indak. Patang ko lah agak baumua ko, batua mudo, apo tu, eh. Ha, tu dia. Pakai. Tu kalabihannyo. Lah, sainggo kanai ati urang Arab saluruahnyo nan padusi ka dakek Abdullah. Indak anak mudo jo nan kanai ati, urang tuo-tuo bagai. Ndak tahu diuntuang. Lah jaleh tuo panganai ati jo lai. Urang tuo. Anak ketek sadang SD. Oi. Satulung kanai ati. Anak ketek. Nah, kanai ati nyo. Sainggo manikah Abdullah dengan Aminah, maraguang anak ketek ko manangih. Ditanyo dek ayah, "Nak, batua manangih, Nak?" "Iyo, Abdullah lah dapek jodoh, ya." "Iyo, ko dapek jodoh, Nak, Abdullah, batua ko manangih?" "Iyo, nyo dapek jodoh." Kandak ati anak ketek, punyo lo ndak? Kiro nan anak ketek tu nan banamo Siti Khadijah. Sia namo, eh? Mangecek anak ketek ko sudah manangih. Dialah Abdullah. Indak dapek dek den angkau, anak angkau den angkau bisuak. Jadi, kalau ndak dapek ayah, anak. Kalau ndak dapek ayah, eh? Karena ayah ajo nencak anak ayah mudo daripado ayah. Ndak dapek ayah, eh? Anak, eh? Kironyo dek barakaik doa Siti Khadijah, makabua doa, Pak. Alah baumua 40 tahun Siti Khadijah, sudah janda, memperoleh anak satu orang namanya Halah, menikah dengan seorang pemuda yang tampan, masih berumur 25 tahun. Beliau adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan iyo ndak? Bara tuo Khadijah? Bara? 15? Ha. Jadi, kok ado nan mudo-mudo, tuo-tuo sangenek, urang rumah, anok je lah. Sadang Nabi Muhammad lai tuo, urang rumah lai. Apolai awak, daripado lamo bana. Jadi, tuo-tuo sangenek. Di ado patang santri ambo. Kalau ado urang nan tuo dari awak, buya, baa. Nah, baa tu lah. Apolai urang tuo, kok lai ado lo barazaki buek pasantren. Atau diri ambo sajo. Ha, tu dek ambo caro saraik, eh. Nak buek jadi lapeh je dah. Ha, tu saraik. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Itu kelebihan Nabi Muhammad. Dari Abdullah dipindahkan ka rahim Aminah, Aminah lah memanusiakan sahinggo lahia Nabi Muhammad ka ateh dunia. Itu proses yang ateh. Tibo ka Aminah ndak manganduang. Kalau awak ibu-ibu mulai hamil tu kan banyak parangai awak nak. Kan iyo nak? Mangaku jo lah. Dima-dima ai takatun. Ah, tapi ado nan bakalabihan, ado nan kurang. Kok tibo nan bakalabihan tu ado lo, Pak, nan ndak maludah je karajo. Siang maludah, malam maludah, adi ludah ne ka talingo suami sadang lalok. Jago sadang lalok. Batua maludah awak. Awak nan ndak maludah malam pi sagan pai ka WC. Tu batua talingo awak nan maludahan. Awak caliak talingo udah saroman lo jo WC. Atu mangko awak ludah. Ah, cubo bayang tu. Atu nan dapek nan sabana namo tu, Pak. Cubo bayang. Ado lo kandak nan paliang parah. Kapunduang mudo. Indak buliah dibali. indak buliah dimintak, aruih diambiak di batang, maambiak ko suami lo nek, mambawa turun ndak buliah jo tangan, jo gigi nek. Manjadi awak disuruah ati. Jo gigi turun mambawa ka punduak. Manjadi awak tu. Kan manjadi baru awak disuruah. Ah, takah tu babahayo awak. Lah, ado nan makan jo karajo, sadang manyasah di tapi. Oh, iyo, harum-harum lo sabun ko. Bagigi jo satek, manyasah jo bagigi, kiro api. Akai kumuah banyak jo. Ha. Kadang-kadang ado lo ciek lai, di rumah suami e bialah, pai suami e, abani e. Rumah awak, berang eh. Pai awak, abani eh. Anyo nan awak, nan katuju dek eh. Awak ka eh. Tidur jo awak di janjang apa. Pai bana indak, ka rumah bana indak lah. Itu teori eh. Nyo wal akali, wal akalu bil akali, bana kalau. Ado cari aka. Nan pokok awak harus sabar. Kok dek Siti Aminah, nan itu tu ndak ado. Lah sampai amil 9 bulan, nan paruik kampih sajo. Dalam kitab Sarafal Anam rawi partamo, ado tu. Hamalathu ummuhu Aminah. Falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wakatu Aminah amil, indak panah maraso sakik, indak panah maraso barek. Barati paruik ndak ado gadang. Kini kito kaji. Baa mangko dek ibu-ibu kabanyakan gadang paruiknyo? Karano nan kito kanduang limbago adat. Samakin gadang limbago, samakin gadang paruik awak. Baa mangko Aminah paruiknyo ketek? Nan dikanduangnyo adalah nur yang manompang di limbago adat. Itu beda. Jadi tubuah Nabi ko dari nur. Kalau nur ko barana ketek sampik itu, nur aja, Pak. Contoh, ambiaklah karuang. Cubo ciek, ambiak karuang duo. Ciek karuang isi jo rumpuik. Samakin banyak rumpuik diisi nan karuang, samakin gadang. Kini ambiak karuang ciek lai, cubo disigi jo senter. Lai gadang karuang, Pak? Ah, cubo cari cahayo senter nan agak gadang saketek. Lai gadang? Atau lampu sorot nan diambiak. Lai batambah gadang karuang? Barapapun banyaknyo cahayo, nan karuang ketek juo nyo. Iyo tu? Itulah contoh permisalan antara pengandungan Siti Aminah dengan orang kebanyakan. Ini sebuah bukti tubuah Nabi ko dari nur, cahaya. Ko indak cahayo lah gadang paruik Aminah. Ko cahayo. Ciek lai babukti, eh. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura zilluhu fi syamsi zu fatani. Hatinya tidak pernah tidur, hanya matanya yang terpejam. Tak pernah dilihat bayang-bayangnya di tengah terik matahari. Jadi, Nabi di tangah paneh ndak ado pakai bayang-bayang lah. Kok malam ari disenter tubuah Nabi, nan cahayo senter tibo jo ka dindiang. Ndak ado bayang-bayang. Sahinggo dalam kitab Nurul Yakin dan Itmamul Wafa diterangkan, Nabi tu bajalan acok diapik dek awan. Kan iyo lah, Pak? Kan iyo? Diapik dek awan. Sahinggo baa, wajah Nabi indak acok basobok jo matoari dah. Kenapa seperti itu? Kalau andaikan acok wajah Nabi basobok jo cahayo matoari, dikhawatirkan babaliak cahayo tu ka matoari, malatuih matoari sabanta tu, kiamat dunia. Takah tu bana baliaknyo wajah Nabi dan cahayo wajah Nabi. Atun, tu tubuahnyo dari nur. Kemudian, contoh lain. Katfahu qad allata qauman iza jalasu indal wiladati sifyaza bi mukhtatani. Duo bidang bahunyo selalu tinggi apabila dia duduk dengan sesama. dan dia sudah berkhitan semenjak dari dilahirkan. Jadi tanyo.